Koyọ. Ọvbokhan mwẹ. U ye fian, ọvbokhan mwẹ nọ sẹ mwẹ. Ghe mwẹ ọdọ ne uwa. Ghe mwẹ koyọ. Emọ wẹ gberra wa. A vbe kpọnmwẹ Osanobua. Kọ. Rẹn vbe ọghe ọtẹn mwẹ. A miẹn vbe owa, ẹ owa. Ọna wa ya ta ẹmwẹ ọnrẹn, ẹvbo ọkpa rre ne I ya miẹn vbe owa. Rẹn te wa do miẹn. Ẹmwẹ. Wẹ ma vbe ivbi mwẹ vbene ima ọdafẹn mwẹ, holiday ma a ye na. Ma mu egbe, ma vbe ya rrie ẹvbo ebo, ma vbe ya wẹ holiday vbe odọ. Ma wa vbe arrange emwi ya. Ma wa nọ. Ẹ sẹ ọvbokhan mwẹ, ma wa arrange emwi ya vbe ye otọ nẹ. Sokpan emwi ne ọ ghi kẹ ne iran i wẹ ne ima rrie vbe embassy, ọ na gha re company, and ọtẹn mwẹ nian, company ọkpa khian, ọghe ọkpa khian sẹtin. Company name. Ẹ i khian ẹtin ni lo. Ọ ya mwẹ a dee, ne I na tobọ ne I do mu iguẹguan. Ọkpa ẹrọ ne I ya rre ne I ya miẹn, ẹdẹ ne I vbe rre ẹdẹrriọ na vbe miẹn vbe owa. Ẹ na ghe ohan mwẹ ghẹ gbe mọ. Ẹ nọ. Ẹ nọ. La emwi ne imẹ khian ru vbe la ọ. Ọ gha iwe ne u gu mwẹ, u gu mwẹ rẹn, ne u do miẹn. U la, u gu mwẹ do miẹn. Because emwi ne ọ wa de important. Deghẹ ọnii ma rre ẹdẹ ne I ya ye otọ nẹ, ọnii ọkpa i kẹ. Wa i na miẹn hẹ wẹ ẹghẹ na wẹ I do ya nẹ na ni na. Vbene ọ te khian late dee, vbene I vbe ghẹ. Vbene I ta ẹban. I ma ka rre do nẹ ye obọ uwa dẹ. I ma ka rre do nẹ ye obọ uwa dẹ. Sokpan vbene ọ na de yi, already ma ma vbene I ya ye otọ nẹ. Just the name ni wa nọ. Ẹ i nọ, e name ọghe company ni, ọghe ẹ i wa nọ. So, ẹ i nọ ne u la, ọ vbe gu mwẹ. U ma he ka do nẹ ye obọ vbe ima dẹ. Ọghe company ni wẹ ta ni, wẹ rre do nọ. Wẹ rre do, sokpan u ye rre do nọ ni. Mẹ ma do nọ wẹ ye obọ. Ọtẹn mwẹ ẹ i rre do ni, ẹ i do, ẹ i a do nẹ. Awuru, awẹ ho. Ọdafẹn mwẹ do nọ ye obọ. Ọtẹn mwẹ nọ. A o tu olu gha ma. Wẹ, ọdafẹn mwẹ nọ. Vbe ma rre palọ ọmwa na nian, ọ gha re family ọkpa. Ma gha la owa nẹ, ọ khin family ọvbehe nẹ. Ẹhẹn, mẹ a wẹ ọ khian, ọ gha wẹ, ẹ ọ khian na wẹ. Mẹ a wẹ gba, ẹ gba. Lare o. Vbene uwẹ ghi ta ẹre na. Lare o. Uwẹ a, uwẹ ne uwẹ ọ gha ma vbe ọtẹn mwẹ a? Ẹ o, na gha ma ọdafẹn mwẹ nọ. Ọdafẹn uwẹ nọ, ọtẹn mwẹ. Ọtẹn mwẹ nọ diọn, ovbi erha vbe iye nẹ, ẹn. Ne imẹ ma na miẹn irẹn vbe owa tobọ imẹ, ẹmwẹ na gu uwẹ guan, mẹ a miẹn irẹn ma vbe uwẹ ne emwi ọkpa ni ma. Ẹvbo wa dia khọe. Ẹ o, iran te dia khọe. Ẹ o, gbe vbe ọtẹn uwẹ nọ nian. Ẹhẹn, ọ ghi mẹ wẹ wa count ọ ghi mẹ out. Dia khọe ne u gualọ emwi ne uwa ya miẹn ọnrẹn. Ọvbokhan mwẹ gu ẹre guan. Vbene I vbe ye ta, vbene I ye ta. Irẹn wẹ ọdafẹn ruẹ nọ. I ma ka gualọ iyobọ ye owa vbe odẹ. No. Vbe do na. No, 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 tell me. Ẹ na do no. Hey, my darling baby girl, what ye? Go here. Egbe ra wẹ. Wa mo so wẹ wa shine. Come, very well, je. Go jo. Ko tuen no ko. Okay, ọre school ma rre vbe weekend na. Eya. Yẹn vbe ọghe ne okpia, ọ wẹ ije ne irẹn iguẹ idẹ. Ọrọ. Egbe ra. Yẹn ru owa sha. Ẹ ru owa, de te ọ ru owa. Iya, I yi guẹ idẹ. Vbe owa uwan kpi mẹ nọ na ta na, uwan na uwan. Ya, mẹ wẹ nọ ta. Ẹ i mọ nọ ta nian. Ma vbe uwẹ rre emwa si, u ma he nẹ mwẹ vbe iguẹ idẹ. Uwẹ nọ na, irẹn wẹ nọ. Ọ vbe rhie ewanniẹn nọ. Ọ ma, ma yayi ghe ọ ru owa, rhunmwuda de te ọ ru owa. Vbene I ya guan si, ọ rẹn nene ọ ladian do tuọ mwẹ. Ma yayi ghe ọ ru owa. Kojo. Ìyẹn mẹ ti gbẹlẹ. Ne ima gha ta deba la o. Vbene I ye ta ni, ọdafẹn wẹ gha rre vbe ọtẹn mwẹ, gu mwẹ I do miẹn. Ma. Vbene uwẹ ghi ya mu ẹmwẹ iguẹ idẹ rre na. Dọsẹ mwẹ ọ khin, ọdafẹn mwẹ ọ khin, wẹ ne u do rrie owa ọsẹ. Ọsẹ ne ukpagbe. Mommy. Khian wo. Khian wo gba. Ọsẹ ne ukpagbe. Kọ. Yan zẹ. Epa, ọghe ne ma ta, ọghe ne oya gbe ni. Eje oya gbe uwa na ni. Eh? Na wa biẹ emwi ra motọ wa die oya ni wa khian. Vbene erha mwẹ na rẹn ẹmwata ne ọ rrọọ. Erha mwẹ na mu iyeke mwẹ, ọ na mu ma. Kugba kẹghẹ, ẹ vbe ya miẹn na wẹ, okhuo na wẹ ne ọ ma tutu, iye ọmọ ne ọ gele biẹ ọmọ. Ẹ khian wa ma tutu ovbi ẹre nian na. Eh? Ya kpa igue erha mwẹ nọkhua. Ya sẹ evba igue guan, erha mwẹ nọkhua vbe khama wẹ, ghevbi ghevbi. Ya vbe sẹ owa, I vbe do vbe nẹ erha mwẹ. Erha mwẹ vbe ya mu iyeke mwẹ, ọ vbe ta ẹmwẹ ọta gu ẹre wẹ, ne I si erha mwẹ nọkhua wẹ, ẹmwẹ ne ọ ta ẹre, ọ na ye erha mwẹ nọkhua kpinmwẹ. To the extent that mẹ tobọ imẹ na gha lẹ ne erha mwẹ nọkhua, I ma gha sẹ eke ne ọ ye. Vbene erha mwẹ na rẹn ẹmwata nọ, not until I ghi decide nẹ na wẹ, okay, now, emwi ya ni biẹ vbe owa na, egbe ya wọ mwẹ nẹ, I gha rre emwi ni kpa, a ke miẹn erha mwẹ do mu mwẹ tota, do gha tama mwẹ do gbe ẹre ma mwẹ wẹ okhuo na, wẹ yọ kene biẹ mwẹ. And mẹ ya rẹn ne ya, ẹko i rhiẹnrhiẹn mwẹ, and evba sẹ evba, I wa ghẹ na wẹ emwi ne ọ rre mwẹ ekhọe, ya wa wẹ emwi ne ọ rre mwẹ ekhọe. And is the one. No, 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 no. Ena ya bu mwẹ egbe. Ena wa wẹ ne ọ rre mwẹ ekhọe. Ne ọ rre ekhọe ni, I ma ho ne uwẹ, and I ma ho ne u dẹgbe tae. You mean your father told you what happened before you were born? Yes. The secret, emwi ya leak nẹ na, ọ tama mwẹ nian. Wẹ ọvbokhan ma biẹ mwẹ. Ọ tama mwẹ emwi ya sunu ẹ. Rioja gbe owa nẹ, rioja gbe nẹ. Rioja gbe nẹ. Ne ọ rre ọdiọn ni, I ma ho ne uwẹ. I wẹ yo ne u promise mwẹ wẹ, u khian ru emwi ne I khian like your father, ma vbe ọgba wanrẹn vbe ẹvbo ima. Ma ghi ọse ọtẹn ma khin, kọkpa ma kere. Idaro mwẹ na, ọ ya rhie iye ruẹ. Ẹghẹ ima na rre igba, ma na rre iye ruẹ na. Ima sua ba ya finish secondary school, ma ke a die Ẹdo. Ọtẹn mwẹ, I will talk to your father. I know where he is not the one talking as a man vbe owa na. Emwi sunu. Osanobua ne ọ survive wẹ sẹ ẹdẹ nẹ na, ọ gha survive wẹ through all those stress. Ma vbe ye erhunmwu sẹ wẹ, ẹmwẹ wẹ da mwẹ kakabọ, but I never knew wẹ erha sẹtin tama wẹ. Ọkpẹ ni ke a khama nọ wẹ, you are big enough to know your left from the right. My brother, ọna na viẹ ye, relax yourself. Your grandfather, ọ rhie mwẹ vbene a ghe ovbi ẹre. Iyuẹ rre gẹ vbe ọ ya tie, mẹ ọ na suẹ yo. Erha hu ẹmwẹ iyuẹ, uwu, ọ miẹn emwi na wẹ re. Vbe Basola Hotel, erha na mu iyuẹ a diku. Vbe party, Mọtiko be kpe ma na yi ku. Ma ghi ladian, a ma ghe te okpia ni, ovbi Yoruba, ọ nẹ iyuẹ, eke ne ukpo na tie nene emwi ye, address ọ gualọ. Erha sọlẹ wu ebiti, ọ gha gu ẹgbinna, e love, ọ hiẹn uhunmwu, a gha kha ẹbo nọ. Emwa ke ne uwu la rre. Oh, Margaret. Àwọn ọ̀tá mi. I de na bẹghe imoto wẹ. I na wẹ ọdafẹn mwẹ, ẹ te rre owa. I ma ne uwa nọ igba tota ye, wọn ya mwẹ ya khian dee. Ẹ ma vbe wu ọgba tota. Okpia na ghẹ emwi a tie ne ọ rre dun vbe asima ne ọ rre evba, ne contractor. Iwinna mu ne emwa biẹ vbe site, ẹ na gualọ a die owa. Ne evba sẹ evba, I wa gbe owẹ khian la owa, ẹ na wa fi imoto la gate. Kene I na miẹn na kota, ẹdẹ mu nẹ, orhiọn ọkpa biẹ ọmọ. Ẹ wo wa ghe wa vbe a gu ẹguan, ne I khama ẹn wẹ, ogehan, a gu iran a do khẹke ne ọmọ la owa. I gu igho ni gu ẹguan. Ẹvbo ya, I kha erha rre owa, ọtẹn mwẹ, ne I ghẹ gu ẹguan. Wẹ sẹ, sir. Ẹ nọ. Wẹ sẹ. Wẹ, ọkọ ni mwẹ nodẹ. Emwi ne ọ tama mwẹ concerning owẹ ne ọ khian la school, I de ne ima do guan. Ẹ sẹ ẹre ka na. Wẹ ma tu iyuẹ. Just see, I will come in from here. Ya gbẹdẹ. Ya do. Era. Ne a gu ẹre ya muẹn before a week or ya gu ẹguan, ọ ma na rhie. Tọghe mwẹ, I mwẹ ẹtin ọkpa ne I ya mu vuọn ẹre owa na rre, because ma wa vbe kugbe, ovbi na vbe ma rhie. But trust me, I will make sure wẹ I gu ẹre difference ya. But I ma ho ne I hẹmwẹ ne I wẹ Ọ khian tobọ wẹ decide ne I khian ru. I know you are a big boy for now. Ẹghẹ ma gha rre age wẹ ma vbe ra. My brother, ima sua ba ya finish secondary school. Ma ke a biẹ. Ya to wẹ na. What is it? Ma ba wa na to. She's not ready. But promise me you will Wait up, but let me just try. Ẹ tún lọ wọ wà lẹ́nu. Ọmọ. Okay. Oh! Ẹghẹ ne dia na wẹ. Erriọ nọ. Ọse, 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 ọse. Daddy, mo wa. Iya, igho mwẹ nọ. Wa ghi rhie mwẹ na. Du rhie igho rre, a ma miẹn nọ lẹ, ọ gha te yo a. Mama, okhuo a viọ mwẹ. Spanish, a viọ. Sẹ Spanish. Okhuo a viọ mwẹ ta giẹ ye. Ẹ na. Ẹ o. Wẹ o. Wa kha odọ. Wa ghẹ, ẹ fian ba ẹre vbene a ya wẹ ota. Ẹ ni kere ni vbe wẹ rre odọ avbe a tama ọse wẹ na. Iya, yu khian vbe tọ gho mwẹ. Okue mẹ na sọ. Wẹ fo wẹ lọ ku. Gẹgba! Gẹgba! Ẹ ri zẹ lori ọbọ. Wẹ, wẹ, gẹgba. Ko iyẹn ni igọ. Ẹ o. Ẹ o. Ẹ o. Ọba ẹ gui ye. Emwi ya ne ọ gha sunu ẹmwẹ mwẹ. Ẹ, I ma gha rrie ẹmwẹ wẹ, I gha ya wẹ ru ẹmwẹ. Eni ya ọ si ẹbọ ma nu la wẹ. Ẹ, odẹ do vẹ mẹ. Sokpan ọkpa nọ, ne u ya bọ mwẹ, ne u ghẹ gui kemwikemwi ya ne rre ruẹ. Ra wẹ ọmọ oghe ne tie oghian ẹre tie ruẹ, la wọ, la ne u ya bọ. Odẹ do vẹ mẹ nẹ. Emwi ya ne ọ sunu kẹghẹ ne a dee, ọ do vẹ mẹ, irẹn ẹmwata ne ọ rrọọ, ne u la wọ, ne u ya bọ. Gu dua. Lahọ baba ya bọ mwẹ. Ma vbe uwẹ ma gba gu ẹzọ ọkpa. A ma wẹ, emwi sunu ne I ya bọ, de ne uwẹ ne I ya bọ na. Baba, vbene I ka tae ma. Wẹ ẹmwata ne ọ rrọọ, irẹn ọnrẹn nẹ. Wẹ kugba kẹghẹ ne I ya rrie, ma vbe ya tama mwẹ. Ẹ, ọghe ne ẹmwata, ẹ, uwẹ ọ gha mu oghe oghian, erha mwẹ ne ọ wa biẹ mwẹ, ọ gha mu iyeke mwẹ ma mwẹ, rhunmwuda ọ ma ne ọ ta ẹmwẹ ne ẹmwata ne ọ rrọọ ma mwẹ. A ghi do miẹn wẹ I ghi rre emwi, rhunmwuda vbene iran ya ru mwẹ vbe owa ni, vbe iran kpankan mwẹ vbe owa ni, ena ghi a kpa. A na do miẹn wẹ ọ na do ta ẹmwata, ọ na do vo wẹ ẹ okhuo ni, ẹ ọ gele biẹ. Wẹ ka vbe tama mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, ẹmwẹ wẹ, I ma ya, I ma tie ẹmwẹ. I gha vbe sẹ owa ne erha mwẹ, ọghọghọ ọghọghọ ta. Vbene I ya do rinmwian ruẹ, do rinmwian ruẹ, Gbagbe. U la wo. Gbagbe. Godua. Sir. I mu ruẹ, I vbe sẹtin gu ẹzọ ruẹ. Rhunmwuda, mu uwẹ nene Iguẹdua. Ẹmwẹ emwi ọkpa ne u khian ru, ne I khian ka vbọ sunu mwẹ. Wa do ghe vbene ima ya de vbe ẹgbẹ na, ọmọkpọkpa, ọmọkpọkpa, ima biẹlẹ. Wẹ na ọ khian biẹ ẹtin ogbẹ na. Deghẹ obẹgbẹ ẹre ọ ye o, ekeke ne ọ rhirhi ne emwi ni ke dee na na miẹn wẹ ọkpọkpa ima biẹlẹ vbe ẹgbẹ na, wẹ na ọ khian biẹ ẹtin ogbẹ na. Emọ hia fẹfẹfẹ ne ọ khian wẹ ọmọ ọkpa ne ọ khin ori, ẹre u khian khin ma ẹvbo ẹgbẹ da vbe na. Vbene ọ kpa wẹ, emwi vbe ruẹ yeye, azokpia i te guẹ, azokpia i te guẹ. Rhunmwuda ẹmwẹ hia ne u ta na, I ya bọ. Gbagbe, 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 gbagbe. Iyabọ. Wẹ sẹ, baba. Iyabọ. Wẹ sẹ. Lawa, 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 lawa. Osanobua nọ. Tota. Vbene u na rhọdọ na. Ẹzẹ gha rhie ne ọtẹn ọmwa unu. Iyan mu ye otọ vbe odọ. Ẹ nian, ima nọ ghi ma vbe dia. Ọtẹn, I do miẹn. I miẹn wẹ I guẹ dẹ. Ọ gu mwẹ guan. Ọtẹn mwẹ, wẹ vbene emwi ya ye, ma gba wanre, ma ghi ọse, a gba vbe do sunu ugbo na yọ. My brother, you need to act fast. I guẹ dẹ la nẹ, vbe ọvbokhan ne a gha gbe, a ye obọ gu ẹre unu nẹ ghẹ to ladian. A wẹ ne a gbe ẹre viẹ. Ọvbokhan ni ghi mu, ọ need freedom. The treatment ne a rhie ne emwa na, ọ lughan ne a rhie ne emọ ni kẹre. Irẹn vbene u ya biẹ ọre, egbe ọvbokhan, ẹ u ya nẹ kuẹ ẹre. Irẹn vbene iye ya kpa ẹre. But ọvbokhan ni gu mwẹ guan, I almost shed tears. Then ọ na rre evba. My brother, you need freedom. You need to free that guy. Ẹ ghi ọmọmọ. Ne ẹ do dizigha ra, ne ẹ do rhie life egbe. Ohu ne ọ ya gu mwẹ guan. U si ọvbokhan ni kẹgbe zẹ vbe ọmọ. Ẹ mwẹ privacy. Ọvbokhan ni mwẹ 10 minutes ne ọ ya gu wẹ guan, a ma na do excuse wẹ, irẹn evbare ọ gha na tie ẹre. Nigeria ma na ghi gbe ukpa, ma vbene kẹ khian ye. My brother, free that guy. Ma vbe uwẹ rẹn wẹ, eji ne ye na, u biẹ ọre nẹ. Ọtẹn mwẹ, to crown it all, Nigeria ma na ghi gbe ore ne ọ rhianrhiọn, ma na zin iran obọ, ma rẹn ne ọ khian sunu. I don't understand. Nigeria ma na rhie freedom ni gbo, ọ ma la. Nigeria bun gbe. Da, gbogbo egbe ne ọ rhianrhiọn ni. That boy needs freedom. You need to act fast. Ne ọ khan ghẹ do rhie ẹguẹ rhie oze. Vbene ọ ya gu mwẹ guan ta wẹ ba sagisagi. Ọ ma na dizigha, rẹn tobọ irẹn do rhirhi. Mẹ ya fe ne u ta sin. Mẹ ya fe ne u ta sin, ọ gba mwẹ ru. Ọ vbe Nigeria ma na kue ne Igbo rhie egbe. Nigeria bun gbe. Nigeria bun gbe. My brother, a ta sin ma, wẹ wọ yan owa na. Wẹ ma emwi ne ọ sunu owa na. Wẹ ma emwi ne ọ sunu owa na. A treat ọvbokhan ni vbene ọ khẹke ne a treat emọ ni kẹre. Ẹ ra wẹ ne ọ diọn ni. Iye ghi rre owa na. Ọ ye ne ọvbokhan ni rẹn emwi ni bun nẹ ne ọ kọ sẹ ne iye. That boy spoke to me as if ọmọ ne ọ rre 60 years now. My brother, emwi bun wẹ kue ọmwa ne ọ rhie ẹdin. Ah. Go there, my son. Go down. You are a man. You are a man. Move this boy. Separate this boy from this house. Gie ya do miẹn ama. My brother, I kue ma uwẹ na go future. U kpa ma decide wa die do. A wẹ ne egbe ke we conductor ẹvbo na. My brother, wẹ ọ rhie die ẹre na ya rrie Eko. Ẹ ko a ke move a. De te ima, die a rre ẹvbo ima. Vbe ima uwẹ ye ẹvbo ima before mẹ ke do travel dẹ nọ. Wẹ ma bẹghe isẹ ẹre kẹkẹ vbe Osatọn mwẹ ne ima gba wanre. U ma miẹn ẹdẹ ne ọ rhian, wẹ ma miẹn isẹ ẹre ọ khian ma nẹ. Akọn ya fẹ gba dia rriọ ẹre. Wẹ ni guẹ tu isẹ ẹre lamọ. My brother. Separate the lion from the goat. My idea ya vọn. My brother, kha ru rhie rrie ọtuẹn. Kha form a university. Kha ru rhie rrie uni kpo. Kha ru rhie rrie uni guẹbẹ. Form one university, my brother. Kha mu ọvbokhan wẹ, ebo na vbene ọ ya yin, ọ late rrie owa, erriọ ma kpe bata, erriọ imoto wẹ gbe iwọnma wẹ, kha ma wa send ẹ, wa wẹ la, wẹ ne ọ rhie ẹza, wẹ ne ọ bu ẹtin ye ughi sẹtin. My brother, mẹ ma rẹn wẹ mẹ, e driver wẹ, vbe iye ọvbokhan ya gu ẹre gberra, vbe ẹdẹdẹ ọ ye sunu sunu. Ah! Iran rhọdọ, rhọdọ vbene a balọ nẹ egbe nọ. Wẹ mọmọ wa ne driver wẹ, senior driver wẹ vbe Eko. Etiẹn ma wẹ ma kẹrẹ ye, wẹ kha wẹ kẹrẹ ye. Eko ye kele de Port Harcourt. Wẹ mẹ ru wẹ. Ẹ Zaria wẹ gie. Wẹ ye ẹdẹgbe gie nọ do fan ye vbe Guinness dẹ. My brother, ọ si ma wa ne ẹdẹ nọ. Ọvbokhan na ya gu girlfriend ẹre gbe na. Ijọngbọ nọ rre sẹsẹ vbọ. Wẹ te ọvbokhan gha gi mẹ dẹrẹ wẹ, ya si uwa ne ọ gha mu ne okhuo, wẹ, girlfriend nọ, ọdafẹn ya ota ke nia, ọ ma lele okpia nẹ. Ẹ ma mu ẹn la France. Ọdafẹn na wẹ rhie fẹ. Gu mwẹ guan vbe ba lọ vbe nọ. Iran ghe ọdafẹn rhie, ọ ma girlfriend nọ, ọ biẹ lẹ kua. My brother. Tafo. Tafo. Nigeria ghi gbo kha khian. Ọnii ọ gbe imẹ orhiọn. Wa ma, enọ si ẹre na lele unu vbe uwẹ, ke otọ a dee ne a miẹn wẹ ima gha rrọọ. Ẹwaẹn ne u rhie rre, ọ wa rre gie ọdọ unu mẹ. Arẹwa. Wa vbe ka ban wẹ na sin. Okay, o mẹ, mi hin bata de. A ma kpe ringi, ringi ni a wa la wa vbe. Wa do miẹn mwẹ ban. Ọmọ na i guẹ ide, wo imẹ. Mẹ ọ to na mẹ. Mẹ ọ tama ẹn wẹẹ, okhuo na ne ọ mwẹ na, ẹ i re ọ biẹ ọe, she is not the biological mother of my boy, Guedo. Ọ tama ẹn. No wonder. Ọ ghi zẹ kpokpo mwẹ emwa, emwi zẹ sunu, erha ọvbokhan mwẹ. Vbe diọn mwa. Ọ wa rhie exposure tie ẹre o, ọ wa rhie gie ọdọ unu nẹ, ọ wa do gha kpokpo mwẹ. Ọ wa ta, but wa ghi tie vbe gu diọn mwa guan, e pet ọghe diọn mwa nọ, u mẹ ọ ye obọ vbọlọ ẹdẹ. Ediọn mwa vbene ẹmwẹ ovbi ẹre ya da, ọ ma ho na treat yọ ẹre ne ọ diọn vberriọ ni, ọ must to ma rẹn, my brother. Esoja ya wa si federal government. Vbene uwẹ i tae na, uwẹ i kha ẹmwẹ na wẹẹ, ne I gie Igbo, ne Nigeria si Igbo rae, ne iran ru emwi ne iran rhiọn, ne I jurri ghẹ bun. Ne I jurri ghẹ bun gbe. Bọ ne I gu mwẹ guan, ọ gha guan vbe ọmwa ne ọ khian ne ọ wanrẹn. A wẹ na gele gbe ọdẹ na te wẹ na, okhuo ne ọ rhie na. Rhunmwuda nọ, ne ẹghẹ do ye vbene ọ ye obọ ya. A i wa da wa viọ ikuo yọ mwẹ, ọ ya mwẹ wẹ, left, mẹ vbe wẹ no safety dẹ vbe. Grenade nọ, wa si pin nọ rọ hin, wa ya explode. Ọ wu khu wẹ na, ẹ wẹ ya jolly, wẹ ya te na fi ma gha fi mẹ, but I guẹ do vbiẹ ke rhunmwuda ọvbokhan kpa. A trailer fi 150, 160 day. I prefer to hold that trailer than ne ma ọvbokhan ya gui. Ma ọvbokhan ya gui. Ẹhẹn, tobọ ma ya rhie oko, iwẹ na kie ẹkhu ni lahọ, ẹ ba save sẹ. Iye ọvbokhan wẹ na. A sẹ na gbe na vbe asọn. Wẹ ba, iye ọvbokhan wẹ. Iye ti gbe to ni. Baby, bia jọ ba ni. Ẹ o, ya wẹ na bu ya. Abi na ba fun na ye ba. Ayọn nọ dọ. Eke wẹ na sẹ, ya wẹ na bu ya. A school you 2A, 2B. Ami you no read 2A. What are you need? You need weapon. Aruru ba de mo gi ye na. Ami you no dey 2A. Wẹ ba mo sorry. Rhunmwuda na, I ma yo ye gu ma ro wa na. Ọkpa. Okhanmwẹ. Vbene ball na ya ya oghe wẹ. Ọkpa. Wẹ na. Agba ni ye. Labe. Ọvbokhan tẹmwẹ, mẹ wo na. Iye vbo yi? Iguaide. Wa o. Madam Samantha. Wa ru, wa ru egbe imoto, ẹmwẹ nọ wẹ re. Ẹ a fiẹ. Wa fiẹ ni. Erha vbe gie mwẹ wẹ ne I ya dee ni so. Erha gie wẹ uhunmwu, wẹ ne u ya dee ni. Wẹ ne imoto ne ọ kpọlọ sẹ wẹ na, ọ ghi a mu. Imoto ne ọ sẹ, wẹ ya rhie agbọn, wẹ ya rhie agbọn, ka agbọn na ya sa rhie, wẹ ya kigi imoto na. I? Ovbi ọkhan kherhe, u do ye ẹwu ne ọ sẹ wẹ. He, he, ovbi ọkhan ne ọ mu ẹwe ne ọ wan ẹjọ. Igho ovbi ọkhan ne ọ mu ẹwe ne ọ wan ẹjọ. Ẹ o, Yimba, mudia, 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 mudia. Point of correction. I gha ye rre, this car was bought for me on my birthday, and as my birthday gift. So, ẹghẹ ne uwẹ ya country mẹ wẹ imoto na ni ghẹ fi ohan gele ya mu mẹ, ẹghẹ ni gberra nẹ. This time, ọ khẹke, emwi ne ọ khẹke mwẹ ne iran lu ẹre, and this is my car and I must use it. U gele wan nẹ. Ọvbokhan ne ọ mu ẹwe ne ọ wan ẹjọ, u gele wan nẹ. Imoto ne ọ kpọlọ sẹ wẹ, ne imoto ne ọ sẹ wẹ, ọ khian fi. Imoto ne ọ sẹ wẹ, ọ khian fi. Ah? Wẹ a rhie agbọn egbe kene suge, wẹ a vbe ti di imoto na. Wẹ a ti dọe. Imoto ni nọ evba ni. Imoto ni nọ evba. Imoto ẹki wẹ ẹre ni khin. Adọ ni, adọ ẹre ne uwẹ. Ọna vbọ, adọ ẹre ne imẹ. Erha mwẹ, ọ vbe dọ ẹre mẹ, ọ wẹ. U ma rẹn ra, de tu rẹn ra, wẹ guan vberriọ. Mẹ ghi tama uwẹ na nian, wẹ imoto na u mu egbe ra na. I wa rẹn ra mwẹ, iye mwẹ ọkpa, ẹ i ma rẹn. So therefore, ra wo, yẹghẹ mẹ. Ohan guẹ fi imoto na. A biẹ ọsẹ rriọ a, ne uwa na fi imoto na. Ovbi ọga, u ma rẹn ra. Iwu ma rẹn ra, u ma rẹn ra. Ohan guẹ fi egbe ra mwa. Wa gha biẹ ọsẹ fiẹ. U do mudia ye kẹ. Wẹ gha biẹ wẹ sẹ wẹ do fi imoto na. I ra wo, yo sa bua ye. Emwi ne ọ ma gele wẹ ta, mẹ wa ta ma nu hẹ mu ẹ. Yo sa bua ye, a la wo, ba mi ki imoto mi. Wẹ ya la wo imoto na. Isu wẹ. Ẹ tu wa biẹ ọse. Wa biẹ ọse, fiẹ. Ne imẹ ka mu vbene ogun ya gbe ma tọn hẹ, fiẹ. Unu ma wẹ ne ọ ya yin ẹguọn ne ọ gha obọ. Wẹ fiẹ nian, de gha biẹ ọse fiẹ.